Lektura for di buki di Sabiduria. Den nan sieguedat e mal hendenan ta bisa otro, Nos bida ta kòrtiko i tristu. No tin remedi kontra morto, ni nunka no a tende ni ningun hende ku a bini bèk for di reino di morto. Ban pone trampa pa e hende korekto. E ta stroba nos. E no ta di akuerdo ku nos moda di hasi. E ta tira na nos kara ku nos no ta obedesé lei di Dios i ku nos ta peka kontra tradishon. E ta pretendé ku e konosé Dios i ta yama su mes Yu di Dios. E ta kritiká nos komportashon. Nos no por soportá su presensia. E ta biba kompletamente diferente for di otro hende. E ta rechasá nos manera ta rechasá plaka falso i ta evitá nos komo si fuera ta impuro nos ta. E ta yama suerte final di hende rekto dichoso i ta bisa ku orguyo ku Dios ta su Tata. Ban mira anto si e tin rason òf nò. Ban mira kiko ta para di su bida. Si en bèrdat hende korekto ta yu di Dios, anto Dios lo yud'é i libr'é for di man di enemigu. Ban someté na insulto, ban maltrat'é pa nos haya sa si en bèrdat e ta manso i si e tin hopi pasenshi. Ban konden'é na un morto bèrgonsoso, pasobra segun e ta pretendé, tin un ku lo salb'é. Asina mal hende ta pensa. Pero nan ta kiboká nan, nan maldat ta siega nan, nan no sa di Dios su misterionan. Nan no ta spera rekompensa pa un bida birtuoso. Nan no ta kere ku un alma sin mancha lo gana gloria. Palabra di Dios. E refran di nos salmo ta, Ser, Señor ta serka esnan ku ta kibrá. Señor ta serka esnan ku ta kibrá. Señor ta mira malechornan ku mal wowo, pa e kita nan rekuerdo fo'i mundu. Hustonan ta grita i Señor ta kontestá nan, i ta libra nan di tur nan problemanan. Señor ta serka esnan ku ta kibrá. Señor ta serka esnan ku ta kibrá, e ta salba hende abatí. Un hende husto ta haya hopi sla, ma Señor ta skap'é di tur esei. Señor ta serka hendenan ku ta kibrá. E ta kuida su wesonan tur, pa ningun di nan no kibra. Señor ta salba bida di esnan ku ta sirbié. Ken ku skonde serka dje lo no haya kastigu. Señor ta serka esnan ku ta kibrá. Rumannan, laga nos lanta para i kanta e aklamashon number 50. Ami ta resurekshon i bida, Señor ta bisa. Esun ku kere den mi lo biba asta si e muri. Señor sea cu boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo según San Juan. Den e tempu aya Hesus a sigui biaha den henter Galilea. E no kier a biaha den Hudea pasobra e outoridatnan hudiu tabata buska moda di mat'é. Awor fiesta di Ramada, un fiesta hudiu, tabata serka. Despues ku e rumannan di Hesus a bai e fiesta, e tambe a bai, ma den sekreto i no publikamente. E ora ei algun hende di Herusalèm a bisa, Ma no ta e hòmber akí nan ta buska pa mata? Ate ta para papia publikamente i ningun hende no ta bis'é nada. No bisa mi ku e lidernan a bini bei ku te ta e Mesías. Pero nos sí sa di unda e hòmber akí ta bini. Sinembargo, ora e Mesías mes bini, ningun hende lo no sa di unda e ta bini. P'esei, segun Hesus tabata siña e hendenan den tèmpel, el a bisa na bos haltu, Sí, boso konosé mi i boso sa di unda mi ta bini. Mi no a bini riba mi mes kuenta, ma esun ku a manda mi ta berdadero, pero boso no konosé. Ami sí konosé, pasobra ami a bini di dje i t'e a manda mi. P'esei nan a buska moda di kohe Hesus preso, ma ningun hende no por a pone man riba dje, pasobra su ora no a yega ainda. Palabra di Señor. Nan a pretendé ku nan ta konosé Señor, pasobra nan tabata sa ku E tabata biba na Nazaret. Tabata yu di karpinté i su mama tabata Maria. E konosementu aki so nan tabatin di dje, pero nan tabata deskonosé di unda realmente el a bini. Nan tabata deskonosé ku el a keda konsebí ku forsa di spiritu santu. Nan tabata deskonosé ku ta Yu di Dios, persona di Santísimo Trinidat. Nan tabata deskonosé totalmente su su kurason. P'esei e aktitut di rechaso, asta di odio, ku ta konkluí despues den kondena di morto. Dilanti di e palabranan aki i e sena aki, nos tambe tin ku puntra nos mes, Kon leu nos konosé nos Señor Hesus? Kon leu nos konosé? Pasobra si nos ta indiferente, frio, si nos no ta emoshoná ku su persona, Esei ke men ku realmente nos no konosé. Sobra si nos no ta stim'é, si nos no ta respet'é, si nos no ta honr'é, esei ke men ku nos no ta konosé. Sobra si e no ta e e kaminda, e bèrdat i e bida di nos dianan, esei ke men ku nos no ta konosé. Konosé un hende no ta sufisiente di tende algu di dje. Esei ta un konosementu di segunda mano, un konosementu masha nada. Pa bo konosé hende, bo mester konosé su kurason. su kurason. Esei ta konosementu. Pa bo konosé hende, bo mester konosé su sufrimentu. Esei ta konosementu. Pa bo konosé hende, bo mester konosé su orígen, su historia. Pues e tempu di Kuaresma ta un tempu pa nos yega na konosementu di nos Señor un poko mas profundo, un poko mas íntimo, pa nos konosé su kurason, un kurason ardiente di amor, un kurason ku ta abismo di miserikòrdia, un kurason manso i humilde. Pa nos konosé su sufrimentu, p'esei e kaminda di krus kada djabièrnè, di stashi pa stashi. Pasobra konosiendo sufrimentu di otro nos konosé persona mihó, konosiendo kuantu el a sufri i kon el a sufri, nos lo konosé kende e ta pa nos. Pa nos konosé. Realmente e Yu di Dios, e Yu di Dios, esun ku ta lus di lus, Dios di Dios, Dios berdadero di Dios berdadero, engendrá, no kreá, promé ku tur siglo, pa nos konosé Su mahestat, Su gloria, Su amor. Ora nos konosé Señor Jesús manera e ta, lo ta imposibel di keda indiferente. Imposibel. Si nos no yega na konosementu di Señor un poko mas íntimo, lo ta imposibel pa falta respet. Imposibel. Imposibel pa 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 ta Pa pa marginé, pa pone na banda. Den e último sena, un di e apòstelnan a sosegá su kabes riba pecho di Hesus, manera pa pone su orea riba Hesus su kurason, pa skucha kiko tin den su kurason, pa tende kiko su kurason ta papia. E apòstel aki so a keda bou di krus. Esun ku tabata pegá na kurason di Hesus, e so a keda riba seru Gólgota bou di krus. Tur e otronan a bai, a hui, a hui. Pasobra solamente konosementu di su kurason por duna bo forsa Pa keda para firme riba Golgota di bo bida. Keda para firme, sin perde konfiansa, sin perde fe, sin desesperá. Solamente konosementu di Dios ta duna bo e forsa ei. Tempu di Kuaresma ta bula bai. Nos ta terminando e di kuater siman. Djadomingu nos lo inaugurá e di sinku siman kaba di Kuaresma. Na konosementu di Dios nos ta yega den ratunan di oracion, den momentunan di silensio. Ora bo ta habri bo, habri bo kurason pa Señor, e ora su kurason ta keda habri pa bo. Ora dos kurasonnan ta kuminsá komuniká ku otro den intimidat, ku palabranan, ku palabranan sinsero, franko, ku oracion silencioso, ku rato di adoracion di Santísimo Sacramento. Esei ta e momento, momentonan di konosementu di Señor. Kaminda di krus, manera mi a bisa. Momentonan di konosementu di Señor. Por supuesto, tambe Su Palabra. Konosé kiko, kiko ta Su pensamentu. Esei tambe ta konosementu importante, bèrdat? Su Santu Evangelio. Pa nos fortalesé nos kustumber tambe pa partisipá fielmente den Santo Sakrifisio di Misa tur djadomingu, prinsipalmente ku atenshon pa Palabra di Dios trese pa nos. e konosementu i pensamentu di Hesus, pa nos mentalidat bira mentalidat di Kristo, keda ahustá perfektamente na mentalidat di Kristo. Laga nos lanta para, rumannan.